السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناة هشام سكولن. اذا اليوم مع تصحيح ال correction ديال l'examen 2015 الدورة العادية ديال sciences maths. اذا هذا التمرين هذا كيتعلق بال modulation d'amplitude و notamment باخر فقره في الدرس ديالكم اللي هي عندكم وعند ال sciences physiques، ولكن sciences physiques ما كتحطش لهم بزاف. donc الا بغيتو تشوفوا الحل ديال هذا l'exercice هذا خليكم معنا. إذن l'exercice يقول afin d'obtenir un signal modulé en amplitude, on utilise un circuit intégré multiplieur X figure 6. On applique à l'entrée E1 اللي هي S de T plus U0 avec S de T sinusoïdal représentant le signal informatif et U0 une composante continue de la tension. E2 c'est représente la porteuse. Ou U2, alors il faut faire attention. Donc, d'habitude, on trouve ici PM, mais là, au lieu de PM, nous avons UM. Donc, la tension de sortie US obtenue est US, il y a K, U1, U2. K, bien sûr, c'est la constante qui dépend du circuit. Rappel de l'expression dit. Première question, c'est montrer que US de T s'écrit sous la forme suivante. Hadi. Donc, alors, pour avoir l'expression hadi, yani, on doit commencer par U, par US. وهادشي اللي غنديرو وغنستعملو هاد العلاقة هادي. Donc 3 1. Donc nous avons alors عندنا US de T هي K fois U1 fois U2 كتساوي alors هي K fois S de T plus la composante U0 multipliée par UM في cos de pi FPT. Alors, puisque S de T c'est une tension sinusoïdale, donc SM في cos de pi fréquence informative Fs plus U0 multiplié par UM fois cos dièle 2pi FPT. Bien. Égal encore. Alors maintenant, UM, donc je vais changer la place de UM. UM, bien. Là, je vais factoriser par U0, d'accord. وهذا الكوس هذا غنجيبو حتى هو هنايا. Pour simplifier les choses وصافي. يعني انت اللي ما درتيش هادشي راه بطبيعة الحال ماشي نهاية العالم. Alors, donc هنا قلنا je vais factoriser par U0. Donc غتبقى عندي SM sur U0 fois ال cos ديال 2pi Fs de T plus 1. Deuxième. Alors maintenant, je vais noter. Donc, posons هذا هو A, bien sûr كنعرفوه هو A, و posons هذا هو M. À la fin, اشنو غتكون عندي؟ Égal K, عفوا ماشي K اللي هي A fois le cos ديال 2pi FPT عامل لي alors M fois le cos ديال 2pi F S de T plus 1. مزيان. دابا نحيد هاد les cloches، غتولي عندي هي A في ال cos ديال، alors pour que vous puissiez la voir، تكون A fois M fois ال cos ديال 2 pi f b t مضروبة في ال cos ديال 2 pi f s de t plus هذا نيت اللي هو A في ال cos ديال 2 pi f b t. دابا l'expression اللي عطاونا هما la relation، alors cos A fois cos B هي 1 demi factorisé qui factorise ال cos ديال la somme ديالهم plus ال cos ديال la différence ديالهم. Donc f b هي اللي غنديروها A و f s هي اللي غنديروها B. Alors غتولي عندي كتساوي هي، alors هنايا فين، alors ها هي cos هذه كلها un demi fois، donc هذيك un demi غنخرجها برا factoriser بها وغتبقى ليا alors ال cos ديال A، يعني ال cos ديال، وغنعمل ب 2 pi fois t هي اللي غنعمل بها، donc غتبقى ليا هي f b. Alors غندير الاولى هي f b moins f، ولا نخليها هي ديك f b plus يعني la somme مضروبه في t، مزيان، plus ال cos ديال ال différence ديالهم اللي هي 2 pi عامل لي f b moins f s fois t. Donc درنا هكذا، غنسدو الكروشي ونديرو plus A في ال cos ديال اللي فيه f b، مزيان. Alors دابا هادشي هذا égal، alors هنايا غندير واحد القضيه. Alors بالنسبه donc غنشر هادشي هذا غنسميه f 3، هاد f b plus f s، وهذا غنسميه f 1، وهذا اللي هنا غنسميه f 2 اللي هي f b. Donc شنو غتولي عندي القضيه؟ Donc غتولي عندي U s de t كتساوي، donc غنجيب هاد ال f 1 هو الاول، donc غنضرب A m sur 2 fois هادشي هذا plus A m sur 2 fois هادشي، donc غتولي عندي هي A m sur 2 fois ال cos ديال 2 pi fois f 1 fois t plus A في ال cos ديال 2 pi f 2 fois t plus A m sur 2 مضروبة في هاد اللي هي ال cos de 2 pi f 3. وهكذا كنكونوا وصلنا العلاقة المطلوبة، l'expression demandée، la relation demandée. La question 3.2. Donc la figure 7 représente le spectre de fréquences formé de trois raies de la tension modulée US de T. Déterminer M et la fréquence F de S. La modulation est-elle bonne ou non? مزيان. Alors هنايا il faut bien comprendre بدا هاد يعني le diagramme، هاد la figure، les raies، الا بغينا نخرجوا ل 3 2 و 3 3. Bien. Donc alors هنا فهاد ال raie اللي هي كتكون في ال max وهي في الوسط le milieu، فهادي il représente A، وهادي اللي هنا كيكونوا identiques في la valeur هي AM sur 2، وهادي اللي كتكون هنا في الاول هي F1 اللي هي FB moins FS، وهذه اللي كتكون maximale هي FB، وهذه هنا هي FB plus FS. Donc خاصنا il faut juste avoir يعني la connaissance de ce paragraphe من la leçon pour résoudre tout هاد le problème هذا. Donc الا كنتي عارف هاد الشيء هذا فراه الحل غيجيك سهل. Alors يعني واحد petite يعني détail, un petit détail: علاش هاد الشيء هذا؟ علاش كنديروا هاد les rayons هاد الشيء هذا؟ علاش؟ Alors الا سولتكم على مثلا ميدي 1, la fréquence ديالو شحال؟ 67.87.6. La fréquence ديال Hit Radio 98.9. La fréquence ديال الاصوات 104 ولا 103.8. Donc كتشوفوا انهم هاد les fréquences, ils sont incluses entre 88 ولا 90 حتى ل 107, 109. Donc ما عمرك واش سمعتي مثلا fréquence ديال شي راديو سميتو X radio فيه مثلا 300 في la fréquence او لا 400 او لا 200 et quelques؟ Donc علاش؟ لانه la fréquence خاصها يعني il faut remplir يعني un certain conditions. Alors من هاد les conditions هادو هما ان خاص هذيك fp اللي هي la fréquence اللي هي غاد porteuse خاصها تكون incluse entre fp moins fs و fp plus fs. علاش؟ لان هنايا كيكونوا يعني كيكون le domaine ديال هادوك les fréquences qui sont à grande portée، يعني ان الكل كيقدر يعني يكابتيهم. Et d'ailleurs هذاك الراديو ديالك ففيه واحد la capacité، واحد ال condensateur اللي هو de capacité réglable. Alors هذيك la capacité عندها واحد limite، donc الا مشيتي حتى ال maximum ديالها يعني ما تقدر ما تعطيكش 400 مثلا، او الا مشيتي لل min ديالها تقدر ما تعطيكش 400 في la fréquence اللي بغيتي نتايا. داكشي علاش هما محدين هاد les fréquences بحال هكذا، باش نتايا مني تجي تاخذ la fréquence ديالك وتستعملو ما يكونش عندك مشكل، وحتى الناس يقدروا يستعملوه par facilité. Alors هذه كانت un petit détail. Donc دابا نمشيو. Alors قال لك دابا حدد M وحدد F de S. Alors 3 2. Donc كنعرفوا ان alors ما كنعرفوا والو، كنعرفوا غير A. Alors A هي شحال؟ هي 0.5، 1، 1.5. هي A هي 2 و AM sur 2 هي 0.5. Donc on a graphiquement, donc غنديرو graphiquement. Alors graphiquement عندنا A كتساوي هي 2 volts et AM sur 2 كتساوي هي 0.5 اللي هي 1 demi volt. وبالتالي فمن هنايا نقدروا نوجدوا M كتساوي هي شحال؟ هي 2، هاد 2 هادي هي 2 sur 2 sur A كتساوي هي شحال؟ A هي جوج، donc 2/4، 1/2 هي 1/2. مزيان. Pour la fréquence fs, alors هنا 5.5، fp moins fs كتساوي 5.5 و fp كتساوي هي 6 et fp هي 6 kilohertz et ولا بلا ما نقولوا et كثرنا من et، وعندنا fp moins fs كتساوي 5.5 kilohertz. Donc من هاد الجوج هادو نلقاو fs كتساوي هي fp moins 5.5, bien sûr vous pouvez la deviner, donc هي 0.5 kilohertz. مزيان. دابا قال لك واش la modulation elle est bonne ou non. Alors هنايا راه ماشي دابا الا حسبتي M 1 sur 2 وقلتي elle est inférieure à 1 صافي وقلتي bonne modulation, alors c'est une يعني réponse incomplète، حيت bonne modulation خاصها تكون فيها deux conditions, il faut remplir deux conditions, donc M égale à 0,5 inférieur à 1 وخاص alors fp sur fs كتساوي هي 6000 sur 500 كتساوي calculatrice, donc 6000 divisé par 500. هي 12، هي 12. Ça veut dire que FP، donc هذه خاصها تكون FP خاصها تكون اكبر على الاقل ب 10 المرات، donc هنا عندنا 12 fois، donc مزيانه. Alors FP راها اكبر بكثير من FS، وبالتالي فعندنا une bonne modulation، une bonne modulation. Alors, dernière question, pour une bonne réception du signal modulé, on utilise un circuit bouchon, circuit d'accord, formé d'une bobine d'inductance L0 et de résistance négligeable et de deux condensateurs montés en série de capacité C et C0. Déterminer la valeur de C0. Alors, on a comme je RC, يعني C ou C0 montés en série. Alors, هنا نفهموا بعدا شنو بغاو لينا C0، و C0 هي montée avec C en série باش تعطينا C équivalente، وهاد L0 باش غنحدوها غنحدو بها هاد ال fréquence. Alors عندنا نشرح لكم هنايا، donc هذيك ال circuit اللي قالوا لينا همايا. Alors كنعرفوا ان F0 pour réceptionner، يعني pour bien réceptionner هذيك ال fréquence، ف F0 خاصها تكون تساوي ال fréquence porteuse، وخاصها تساوي ديال هذه ديال ال fréquence propre du circuit، donc هي 1 sur 2 pi racine de L0 fois C0. ولكن في هذه الحاله ما عطاوناش C0، عطاونا C équivalente. علاش؟ حيت دابا حنايا هنا راه هادو montés en série، donc حنايا غنجمعوهم نديرهم C équivalente هي اللي غتمونطا مع L0 باش تعطينا هذيك ال fréquence. بمعنى اننا دابا هنايا فاش غنحسبو راه غنحسبو هنا C équivalente، ومن بعد عاد غنمشيو عارفين ان غنفكركم شويه C équivalente en série كتكون ديما بالمقلوب، هي 1 C plus 1 C 0. مزيان، donc من هنايا كنقدروا نوجدوا facilement C 0 اللي بغينا. Alors C 0 غتساوي هي شحال؟ Alors C fois C équivalente لتحت هي، alors هذه اللي جبناها غتولي هي C moins، donc هي C moins C équivalente. Donc il faut tout d'abord يعني calculer C équivalente. Pour le faire, on va traiter هاد l'expression هادي. Alors C équivalente غتساوي، donc هنا غنرفعو au carré، غتولي عندنا هي 4 pi au carré fois L0 fois FP au carré. Donc دابا الا مشينا نحسبوها ونشوفو شحال غتعطينا. Alors بعدا L0 شحال عندنا؟ L0 c'est 60 millihenry، d'accord، 60 millihenry، OK، 60 millihenry، هنا 10 microfarad. Alors donc غتكون عندي واحد على، ولا نديروها نيشان كيلاش، donc عندنا pi، pi au carré مضروبة في 4 مضروبة في 60 اللي هي 10 la puissance moins 3 مضروبة في 6000 au carré، غتساوي، وغنديرو ليها ال moins un، يعني غنديرو المقلوب ديالها باش تعطينا هي 11,72. Alors 1,17 10 la puissance moins 8 هي 11,72 10 la puissance moins 9 اللي هي nanofarad، donc 11,72 nanofarad. مزيان، دابا نقدروا نحدو C 0. Alors C 0 غتساوي هي، alors هي 10 microfarad، 10 10 la puissance moins 6 مضروبة في 11,72 في. Nanofarad, donc 10 la puissance moins 9, divisé par 10 la puissance moins 6, moins 11,72 10 la puissance moins 9. وبالتالي C 0 كتساوي، alors C 0 كتساوي هادشي هذا مضروب في 10 la puissance moins 6 مقسمة على، donc هنايا غنديرو بحال هكذا، غنديرو 10 la puissance moins 6 moins 11,72 10 la puissance moins 9 كتساوي هي 11,74 nanofarad. 1,17 10 la puissance moins 8 هي 11,74 nanofarad. Donc 11,74 nanofarad. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا مزيان من هذا التمرين. ما بقاش شي سؤال، donc الا كان عندكم شي question، شي حاجه ما واضحاش، الا كانت عندكم شي proposition pour شي national يعني نديروا ليه الحل ديالو او لا شي exercice، donc تقدروا تخليوها في ال description، عفوا في les commentaires، او لا تخليوها في الفيسبوك على الصفحه ديالي. donc راه كلشي في ال description. الى فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا.